Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangketebokbom ajok ke-ongdung rat chari asong atum methang asong kachepahai ponji aphan non malom rong arlo atok ano dam pen rat athengno along vote kerek amei padobomlo. Lasonsi Langhin constituency along setame BJP rat chari asong apharman Bili Mohan Khaklari ta non malom dode sangse vote kerek amei padobomlo. Bangso MAC kilik nangketebokbom ajok non apor BJP rat chari asong atumsi ke-ongdung avote pen haivek nangji pura dode sangse arong arong mate atok ano sitame humri dam pen mei along along padodamlo. Lasonsi kedamtang Aru niphai 29 arni lethot ta adap porphai 9 ra achitim apor malom pen Langhin constituency keparlo Phelangkro polling station mate Phelangkro arong asar ahem achetai along vote kerek amei padopon. Kedamtang Aru niphai 29 arni bangso amei along non kevangji MAC kilik BJP pen kachepatedunji abangphu Bili Mohan Khaklari, VDC Chairman Krishna Mohan Basumatary, Langhin BJP Mondol amaiphu Sunil Kumar Boro, Dunmaiphu Bidya Ingti, Yuva Morcha amaiphu Dhoniram Rongpi, Langsomepi Block BLCC amaiphu Sarthe Singh Rongpi, Langhin Mahila Morcha amaiphi Rina Boro, Dunmaiphi Rojoni Beypi anparta ke-ongdung manpeng kedo aluhi lapente rong arat atum chetongdun. Kedamtang Aru niphai 29 arni bangso amei along Langsomepi Block BLCC amaiphu Sarthe Singh Rongpi kaningjepon ateng ke non apor ili Karbi atum sitame ludun nangne. APHLC rat chari asong atum kipupon BJP asong atum ke Karbi akhei kepavirpo pu. Bonta kosonsi kepavirpo, ili Karbi mate neli nangli BJP along kacherapdun atum anke Karbi kalima. Athe ilitum amat sitame Karbi mate emena akhei ke chinghonlo. Lasi APHLC rat chari asong atum sitame jonghe le BJP rat chari asong aphan sorsar sitame latum ke lapu anvetlo. Mo kilik kehai leji ke BJP atum veklo puta mei along lamthe jaipon. Atal Amrit তাত আছে নে নাই? এইটো, এই অটল অমৃত কাৰ্ড, বেমাৰীৰ কাৰ্ডটো, চিকিৎসা আছে। এইটো ভালকে ৰাখিব দেই। এইটো মানে কাৰ্ডটো আমাৰ তাত বহুতো মানুহৰ উপকাৰ। কাৰ্ডটো ছয়টা বেমাৰ থাকে, হয় না? বেয়া আমি এবাৰ লিখা আছে দেই। মোৰ দুখ লাগে, বেমাৰটো বিৰাট বেয়া। তো ঈশ্বৰে নকৰক কাৰোবাৰ পৰিয়ালত এই বেমাৰটো হওক, মই নিবিচাৰোঁ। কিন্তু কপাল বেয়া হ'লে হয় না নাই? হয়, হয়। কেতিয়াবা যদি কাৰোবাৰ ঘৰত হয়, এই বেমাৰত এই কাৰ্ডটো কাটিব না নাই? কাটিব না নাই? তো ইমান ধুনীয়া আঁচনি আপোনালোকক মানে Halapu Langhin pen BJP a candidate Bili Mohan Khaklari kaningjeponthu ateng ke neli penang adim mate arong sitame non kevangji MAC kilik apharman phurilo. Lapente ladak Phelangkro arong arat atum aphan sitame ning chingsamponviklo. Lapen neliphansi non nangkeleji niphai 8 arni ke vote nangjokvekpo pusi ning chethelo puta ningjeponthu. ৰাইজৰ যিটো সঁহাৰি, সেইটো সঁহাৰিত মই খুব সন্তুষ্ট হৈছোঁ। আপুনি নিজৰ আশা আছে নে নাই, গোটেইকেইটা ফেলেংক্ৰত আপুনি গোটেইকেইটা ভোটটো পাই যাব? পাম। সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস আছে এইবোৰ ৰাইজৰ ওচৰত। আৰু আপুনি মানে গোটেই, আপুনি যিমান সমষ্টিত আছে, এনেকা ৰাইজত ভোট পোৱা, আপুনি দেখা পোৱাটো কেনেকা লাগিছে আপুনি? ৰাইজৰ যিটো সঁহাৰি সকলোতে সমানে আছে। আপুনি এইটো কেম্পিং যোৱা সময়ত ৰাইজৰ তেনেকুৱা আপোনাৰ তাত আহি কেনেকুৱা লাগিলে ছাৰ? আপুনি নিজকে কি এনেই ভাবিলে আপুনি? কেম্পিং কৰিবলৈ আহে, মই একচুৱেলি ৰাজনীতিত নতুন। হয়। ৰাজনীতিত এইটোৱে প্ৰথম পদক্ষেপ। গতিকে ৰাজনীতিত আহি কিনে যিখিনি ৰাইজৰ সঁহাৰি পাইছোঁ, এইটো নিজকে খুব ভাল লাগিছে। Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.